Aitäh kutsumast siia kõnetooli! Alustaksin klassikutest. Ma alustaksin vahva sõduri Švejki ühest repliigist, mille seal kuskil kongis üks tema kongi kaaslane, kus nad istuvad sõjaväe kartsas, on kirjutanud luuletuse nendest sõjaväe ametnikest ja tegelinskitest, kes oskavad küll varastada ja riisuda, aga kes ei võitle riigi eest, mida nad nime poolest teenivad. Ja see värs algab kenasti, terves pikkuses ma ei mäleta, aga algab kenasti. On sprofus kodus, põõnab lurjus, siin kaugel ees liinist. Ja vaat, kui ma vaatan seda saali, siis mul tuleb täpselt, on sprofus kodus, põõnab lurjus oma kabinetis ja teda ei huvita see, et siin praegu tegeletakse Eesti majanduse lammutamisega, Eesti ettevõtete pankrotti ajamisega ja valetamisega, nagu inimestele jääks raha selle võrra rohkem kätte. No kus see loogika tuleb? Inimestele jääb raha rohkem kätte, kui maksud tõusevad. No peab ikka olema küll eriline kõrgema matemaatika spetsialist. Aga siit me jõuame edasi palju hullemate asjadeni. Me jõuame edasi karistamatuseni. Ja see, mida me praegu tunneme ja näeme, on karistamatus. Me teeme, sest te ei saa meile mitte midagi teha. Te ei saa meid takistada. Me võtame teilt sõna ära. Te ei saa protseduurilisi rohkem, kui me teile lubame. Te võtate meilt repliigid ära. Te ei saa neid rohkem, kui me teile lubame. Ja me võtame teilt kõik ära, kui me ainult tahame. Vaat, see meenutab mulle ikkagi juba täiesti selliseid absolutistlikke valitsejaid. Ja küsime, kahju, et Jaak Valget ei ole praegu siin. Ta võiks täiendada ajaloolasena. Kuidas sai Rootsi suur jõuks 16. sajandil? Aga sai niimoodi, et Gustav Vaasa otsustas võtta ära kloostrite ja kirikute maavaldused ja varad ja rahad riigi kasasse, sest julgeolek oli see kõige tähtsam asi. Julgeolek. Laevastik oli vaja ehitada, sõjavägi oli vaja komplekteerida, uut relvastust, laskemoona, püssirohtu tootma hakata, püsse tootma hakata, uusi tulirelvi, toimus 16. sajandil väga tõsine murrang sõjanduses. Vaat niimoodi tehti. Ja mis me siis nüüd peaks ootama sellelt reformierakonna absolutistlikult valitsuselt, millel tilbendavad ka siin mingisugused kuljused küljes nimega Eesti 200-ajad, tahaks kangesti öelda, saagu ma sajatan ja 200 korda järjest sajatan seda teie režiimi. Ja sotsidest ei maksa rääkida, need on sotsid, nad on näidanud ennast siin läbi aegade, missugused nad on. Lohisevad järele, teevad nägusid, nagu nad kaitseksid töörahvast ja lihtsalt inimest, aga tegelikult lohisevad järele ja lasevad reformierakonnal teha mida iganes. Ja vaat, nüüd me jõuamegi siis selle reformierakondliku absolutismi juurde, mida ise loomustavad need samad kuritegelikult rahvast ettevõtjaid riisuvad maksueelnõud. See absolutism jõuab paratamatult varem või hiljem selleni, et see sama karistamatute jõuk leiab, et ta võib käe ajada inimeste mitte ainult taskusse, vaid ka eraomandi puutumatuse printsiibi juurde. Võtame ära! No järgmisena meile tulevad ju küll automaks, küll maamaks, küll kinnisvaramaks. See kõik tuleb. Ootame ära, elame suve üle. Suve jooksul rahvas rahuneb, chillib, grillib ja unustab nagu ära, sest et see maksusokk hakkab ju alles järgmisest aastast. Aga sügisel, võin mürki võtta, tulevad uued eelnõud ja see sama Mart Võrklaev tuleb neid siia kaitsma. Ja ma rääkima meile, kui hea, ja ma palun lisaaega, kui hea ja suurepärane on see,
et te hakkate oma kodude eest rohkem maksma. Mis sest, et te maksate oma kodude eest niikuinii, enamik inimesi maksavad pankadele. Mis sest, et te maksate oma autode eest niikuinii, automüügifirmadele ja maksate kütuseaktsiisi ja maksate ma ei tea veel mida kõike. Ja, aga teile jääb rohkem raha kätte, kui te rohkem makse hakkate maksma. Sest et riik tagab teile siis paremad maanteed ja riik tagab teile parema elu ja elukvaliteedi ja mida kõike. No, ühesõnaga räägitakse musta valgeks ja valget mustaks ja täiesti tõsise näoga. Ja need on täiskasvanud inimesed, kes nii teevad. Uskumatu. Need on täiskasvanud inimesed, kes ajavad täiesti segast loogikavaba juttu. Aga küsimus on, miks nad seda teevad? Sest nad saavad seda teha. Ja miks nad saavad seda teha? Kahjuks ei ole meil siin mulle vastuväiteid esitamas Priit Hõbemäge, minu kunagist kolleegi ajakirjandusmajast, kes kurtis alles äsja mõned päevad tagasi ühes intervjuus, et valitsus ei karda enam ajakirjandust. Aga miks ta ei karda ajakirjandust, Priidukene? Aga sellepärast, et te ise olete kogu aeg tegelenud selle liberaalse režiimi toetamise ja kehtestamise toetamisega. Sellepärast, kallikesed, ei karda nad teid enam. Ja te olete patoloogiliselt läinud kaasa sellega, et te selle režiimi kehtestamise huvides õhutate täiesti hullumeelset EKRE viha. EKRE viha, rahvusriigi vastast viha, eestluse vastast viha, normaalsuse vastast viha. Seda te olete teinud ja tekitanud olukorra, kus need tüübid võivad täiesti karistamatult teha, mida nad tahavad. Irvitada opositsiooni üle, irvitada lihtsate inimeste üle ja öelda neile, me võtame teile rohkem raha ära, aga te ärge muretsege, sest selle tulemusena jääb teile rohkem raha kätte. Ma ei tea, kas nad on tulnukad või kes nad on, aga nii nad teevad. Ja milleni me siis nüüd jõuame, juhtisin juba tähelepanu sellele, et selles karistamatuses ei ole ju piiri, millest nad ei julgeks või ei tahaks üle astuda. Ja see piir saab olema ühel hetkel sõjakommunism, kus kõik nad räägivad meile sellest, kuidas teie heaolu ja riigi julgeoleku tagamiseks me võtame teilt kõik ära, mida selle tagamiseks vaja on. Võtame teilt ära teie majad, esialgu lubame teil võib-olla sisse jääda elama, aga kommunaale hakkate maksma ja seda ja teiste kolmandat hakkate veel maksma. Aga ärge muretsege, see kõik on teie huvides, see kõik on selle huvides, et riik on kaitstud, et kõik on julgeolek ja kõik on heaolu. Ja seda nad teevad. Kui rahvas sellega lambakarjana nõus on. Ja me näeme ju siin ka praegu seda opositsiooni vastupanu. No ma näen, et ka see on nõrkemas. Et opositsioonil on ikkagi ainult üks selgroog. Ja see on EKRE. Ja kõll käis, kasi minema vanamees. No, puldist lähen see kord ära. Aga kui selline omavoli jätkub, siis ühel hetkel tuleb aeg, kus ei lähe enam puldist ära. Tõstke välja kingadest. Aitäh, Mart Helme, aga aitäh. Teie aeg on tõesti läbi. Jaa, palun minu pidada. Aeg ei ole läbi. Ma ei ole, veel nii, teile, vana. Ma ei ole veel nii vana, et hakata kirjutama mõne mehe moodi memuaare. Aitäh. Järgnevalt.